Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih ya kepada sahabat-sahabat Nusantara ya, iaitu saya perkenalkan dulu Profesor Madya Dr. Zaidah binti Mustafa, Dekan Fakulti Pendidikan Awal Kanak-kanak Universiti Tun Abdul Razak ataupun Uni Razak ya, pakar dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak lebih dari 20 tahun. Ini adalah bonda saya ya, di Malaysia adalah merupakan bonda kami ya bagi pendidik awal kanak-kanak, dan juga saya punya supervisor untuk PhD saya. Terima kasih banyak Dr. Zaidah yang sudi bersiaran pada petang ini dengan tim kemban, alhamdulillah. Dan juga saya perkenalkan bonda Avi ya, yang merupakan konsultan pendidikan awal kanak-kanak di Galenia Mom and Child Center, sahabat guru, trainer dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak di Bandung, Indonesia, dan mempunyai ramai follower di kalangan peserta askar dan tadika di Malaysia dan juga di Indonesia. Memang saya amat beruja ya apabila bonda tiba-tiba bersedia untuk bersama-sama tim kemban ya, untuk berkongsi ilmu. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kerana ibu dan juga bonda saya ya, Dr. Zaidah sudi bersama-sama kita, sebab ramai di kalangan sahabat bertanya, bila lagi nak live, kami perlukan, kami dahagakan ilmu dan juga pengetahuan atau pengalaman orang-orang hebat seperti bonda-bonda berdua ni. So bersama saya hari ini kita akan menceritakan tentang pembentukan komuniti profesional bersama ibu bapa bagi meningkatkan perkembangan awal kanak-kanak ya. Apabila kita dikejutkan dengan COVID-19 baru-baru ni, ramai di kalangan masyarakat dan ibu bapa tak tahu bagaimana nak handle anak-anak di rumah. Sangat-sangat terkesima ya apabila mendengar luahan ibu bapa yang dah mula bosan ni nak menjaga anak-anak sendiri. So nasib baik kita ada platform ya, ibu-ibu yang ataupun pengasuh-pengasuh kita di Taska yang ada komitmen untuk membantu para ibu bapa menyediakan bahan ya untuk bagaimana membantu anak-anak itu berkembang dengan baik walaupun mereka berada di rumah. Alhamdulillah. Okey, sedikitlah saya nak terangkan ya bagaimana Malaysia mengendalikan ya anak-anak di bawah umur 4 tahun. Kita ada falsafah ataupun kurikulum permata negara yang menyatakan sejak lahir kanak-kanak sudah boleh diasuh dan dididik bagi mengembangkan sasial, potensi dan kecerdasan mereka agar dapat menguasai kemahiran berkomunikasi, awal literasi, awal matematik, pemikiran logik dan pengetahuan asas tentang dunia persekitaran di samping kemahiran mengurus diri dan amalan nilai-nilai murni agar menjadi individu yang bersahsiah mulia, berdikari, berintelek tinggi, patriotik yang dapat menyesuaikan diri dengan kemajuan teknologi moden dan persekitaran pelbagai budaya dalam negara dan antarabangsa. Usaha ini memerlukan komitmen ya dan kolaborasi antara pendidik, ibu bapa dan komuniti kerana setiap kanak-kanak merupakan permata yang tiada ternilai harganya. Itu adalah falsafah kurikulum negara ya, yang perlu kami sebagai pendidik di Malaysia ya kena mengguna pakai falsafah ini untuk membantu anak-anak di bawah 4 tahun berkembang dengan baik ya. Okey, bila bercerita tentang pendidikan awal kanak-kanak ni dah tentu ramai di kalangan komuniti tidak tahu ya, adakah kanak-kanak awal ini adakah baby ya. Tetapi apabila kita ya yang berkecimpung dengan bidang pendidikan awal kanak-kanak ini, kita telah didedahkan iaitu kanak-kanak awal ini bermula dari lahir. Apabila mereka lahir, tapi sekarang yang prenatal ataupun yang dalam kandungan ibu kita dah mula untuk asah ya bakat mereka. So kanak-kanak awal ini adalah kanak-kanak yang lahir hingga 8 tahun dan memerlukan rangsangan, dorongan dan bimbingan dari orang yang berada di dalam persekitaran mereka. So persekitaran ini adalah merupakan tempat paling utama anak-anak ini berbesar dengan baik. So di sinilah lahirnya peranan dan tanggungjawab masyarakat, ibu bapa, pendidik dan siapa sahaja yang ada bersama-sama dengan kanak-kanak. Betul tak Dr. Zaidah dan juga ibu? Betul, betul sangat. Ya, ini yang cuba kita nak bantu ya masyarakat di luar sana agar mereka terus fikir dan alert apakah tanggungjawab mereka terhadap anak-anak yang masih terlalu fragile ataupun lemah untuk membuat keputusan. Okey, saya dah tak sabar ni nak dapatkan sentuhan dari Dr. Zaidah ya, sebab nanti bila Dr. Zaidah cakap dia dekat Allah Akbar, seperti seorang ibu menasihati anaknya. Yang tu yang sebenarnya sangat dari Dr. Zaidah ya. Okey, Doktor, ada sedikit ini ramai juga di kalangan sahabat-sahabat
ingin Doktor terangkan ya, apakah pandangan Dr. Zaidah tentang kefahaman komuniti atau ahli masyarakat dengan kepentingan perkembangan awal kanak-kanak. Adakah masyarakat memandang serius tentang isu ini dan sejauh manakah mereka berusaha untuk mengetahui tentang pentingnya perkembangan awal kanak-kanak dalam menentukan masa depan mereka? Sebab masa depan kanak-kanak ni terletak pada bahu kita semua. Bukan ibu bapa saja, tetapi semua yang berada dalam persekitaran kanak-kanak. Silakan Doktor. Okey, terima kasih Puan Mariani. Ya. Pendidikan awal kanak-kanak. Sebelum tu elok kita melihat kita punya populasi di Malaysia. Ya. Di Malaysia populasi kita anak-anak yang berusia 5 tahun ke bawah, kalau kita ikutkan statistik tahun Januari 2018 ya, kita ada 2.6 juta kanak-kanak di bawah usia 0 hingga 5 tahun. Begitulah 2.5 juta ni, kalau kita tunggu 20 tahun lagi, mereka akan berada di bidang ataupun di industri ataupun di workplace. Jadi apakah persediaan kita nak kita jadikan anak ini anak yang produktif untuk memajukan negara kita. Dan dalam peringkat umur 0 sampailah umur 17 tahun, di manakah tahap-tahap pendidikan yang amat penting yang akan menjadi foundation, asas kepada anak-anak kita untuk menjadi modal insan yang produktif dan berguna kepada negara kita. Jadi sudah pastilah kita katakan usia yang paling penting sekali, yang paling prima untuk kita beri pendidikan sebaik-baik mungkin adalah di peringkat umur 0 hingga 6 tahun, iaitu pendidikan dan pengasuhan awal kanak-kanak, pengasuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Kalau ditanya awareness, keawasan masyarakat sana tentang pendidikan awal kanak-kanak tidak berapa terasa ya dalam tahun 1990-an. Kita dapati bilangan ibu bapa yang menghantar anak-anak ke taska, iaitu pada peringkat umur 3 tahun ke bawah tidak begitu signifikan. Tetapi apabila tahun 1990-an kita dapati dia mula menjadi signifikan. Kalau kita tengokkan kalau mengikut data daripada Kementerian Pelajaran ya, bahagian pembangunan kurikulum, dan kalau kita dapati bahawa bilangan ibu bapa yang menghantar anak-anak ke sekolah semakin tahun semakin bertambah. Ada dua sebab. Yang pertamanya kerana masyarakat Malaysia dalam awal tahun 2000 sampailah sekarang, for the last 20 years, kita dapati kebanyakan keluarga mempunyai dual income. Jadi tidak keperluan kepada taska dan tadika meningkat. Yang keduanya adalah awareness. Ada juga ibu-ibu yang tidak bekerja tapi memilih untuk menghantar anak mereka lebih awal ke sekolah. So the readiness anak itu tidak dibentuk ya. Mental readiness anak itu tidak dibentuk ketika di dalam pendidikan awal kanak-kanak. Saya ingin memberikan dan saya percaya ya, after 20 years, selepas 20 tahun kerajaan, terutama sekali Kementerian Pelajaran Malaysia kepada pendidikan awal kanak-kanak, sekarang ini saya rasa the awareness of society and community about the importance of early childhood education is increasing, sangat lebih baik. Itu satu aspek ya, parental awareness atau community awareness. Tetapi macam mana pula community involvement? Tu Puan Mariani ada satu lagi ya. Dalam aspek ini setakat mana parents ataupun community terlibat dalam pengasuhan dan pendidikan awal kanak-kanak. Nombor satunya dari segi kesediaan ibu bapa, dan ibu bapa lah terutama sekali ya, untuk memberikan basic responsibility yang boleh kita katakan, boleh tak mereka ini bersama dengan tadika dan taska memastikan anak-anak ini sihat, selamat dan memberikan untuk prepare anak-anak ini ke sekolah ya, in the preparation of sending their kids to preschool. Itu yang pertama. Yang kedua, kita tengok ada tak masyarakat bersedia, ada tak involvement dia dari segi sebagai pihak volunteer
untuk mengambil bahagian dalam projek-projek ataupun aktiviti-aktiviti sekolah. Yang ketiga, ada tak kesediaan atau kesedaran ibu bapa dalam home involvement, iaitu untuk menjadikan dia punya home learning environment itu menyokong apa yang terdapat budaya pembelajaran yang terdapat di sekolah. Yang keempat yang ini, ya, setakat mana masyarakat kita terutama sekali ibu bapa bersedia untuk mengadakan kolaborasi dengan pihak tadika dan taska. Yang inilah yang kita dapati yang ini apabila Puan Mariani kata ibu bapa menghadapi masalah untuk mengajar atau mendidik anak-anak mereka ketika COVID ini. Saya rasa perkara yang keenam ini iaitu kolaborasi di antara pihak sekolah dan pihak komuniti terutama sekali ibu bapa perlu dipertingkatkan selepas COVID-19 ni. Okey. Puan Mariani, itu dahulu jawapan saya. Okey. Seperti yang telah Dr. Zaidah sebut tadi ya, 4 perkara. Adakah kesediaan ibu bapa iaitu basic responsibility tu. Yang itu yang kita kena betul-betul ya fahamkan apakah basic responsibility yang harus ibu bapa berikan ya dalam membantu ataupun dalam usaha pihak taska atau tadika untuk ada kesinambungan antara apa pembelajaran yang dibuat di taska atau tadika dan seterusnya apabila balik ke rumah. Ya, yang itu yang penting ibu bapa kena faham. At least lah dia mesti selain daripada tanggungjawab menjaga anak tu, memberi makan, pakai, maknanya yang asas basic apa tu keperluan asas, tetapi keperluan ataupun pengetahuan tentang keperluan perkembangan anak-anak juga merupakan basic ataupun asas yang paling diperlukan ataupun pengetahuan asas yang perlu ibu bapa adakan sebelum mereka menjadi seorang ibu bapa. Yang itu yang sekarang ni kalau boleh lah saya dah banyak kali juga berbincang ya, kalau boleh sebelum berkahwin ibu bapa ni perlu mengikuti kursus asas penjagaan anak. Macam mana dia nak mengasuh anak, macam mana dia nak membimbing anak, macam mana dia nak apa yang perlu anak-anak itu ada sebelum mereka menjadi ibu bapa. Kalau tak nanti setakat makan pakai tu semua orang dah tahu. Tapi yang basic tadi bila doktor sebut je tentang basic responsibility tu yang belum ada pada masa kini, ibu bapa tu mempunyai persediaan dari segi mental dan fizikal dan juga pengetahuan asas tentang mendidik anak-anak tentang perkembangan lah terutamanya. Ya, ramai ibu bapa yang tidak bersedia dari sudut yang itu. Dan yang itu nanti kita akan bincang ya doktor, macam mana cara kita nak tackle ibu bapa ni untuk dia belajar at least lah basic knowledge tentang perkembangan kanak-kanak. Dan ada yang selain tu daripada masyarakat memang saya sangat setujulah yang pendapat doktor ada volunteer. Ya, buat masa ni kadang-kadang apabila kita lah contoh dekat Malaysia ada je pengusaha taska nak buka taska ya dalam kawasan perumahan, ramai di kalangan ahli masyarakat yang tidak setuju, tidak menyokongnya. Ada juga yang tak nak send concern untuk diberi kepada PBT yang sangat menyedihkan. Saya jumpa banyak ya kes-kes macam ni dan saya sendiri terpaksa turun ke pihak berkuasa tempatan untuk membantu pengusaha-pengusaha mendapatkan kelulusan dari pihak majlis. Yang itu yang kita nak supaya masyarakat ni berilah kerjasama. Kalau tak dapat dari PBT tu at least bagilah sokongan ya, macam tanda tangan ya, jiran-jiran tu berilah penggaran ataupun sokongan dari segi bagaimana untuk memudahkan proses pendaftaran dan sebagainya, kan doktor? Betul. Ya. Yang ketiga tadi pun saya suka bagaimana kesedaran ibu bapa ya tentang home learning. Baru nak belajar home learning apabila COVID. Sebelum-sebelum ni tak ada. Ya, tak fikir pun tentang online learning ni ya. Macam mana kita anak-anak tu dibiarkan bermain gadget sesuka hati tanpa ada sebarang pengawasan dan kawalan. Ya, anak umur 1 tahun lebih dah beli iPhone dan sebagainya, yang itu sangat menduka kita kan ya. Tapi bila kita berlaku COVID ni sebenarnya banyak sangat kita dapat benda-benda baru yang dapat membantu ibu bapa ni lebih alert tentang perkembangan anak kita dan mengubah daripada anak itu melihat benda-benda yang tidak pasti kepada yang lebih baik dengan kerja-kerja yang diberi oleh pengasuh-pengasuh ataupun ibu bapa ni sendiri search Google ya untuk dapatkan apakah ilmu baru untuk anak-anak mereka. Okey, yang keempat doktor tentang kolaborasi. Yang inilah kita cuba ya bagaimana untuk mendidik mungkin nanti ibu ataupun Bonda Evi dia banyak sangat cerita pasal collaboration di antara parents parenting tu, yang itu nanti kita akan dengar dari Bonda sendiri
ya bagaimana bonda dapat ya membantu ibu bapa ni agar mereka dapat berkolaborasi dengan pihak sekolah dan juga Laskar Tadika yang berada di Bandung, dan mungkin kita boleh jadikan sebagai panduan untuk ya, ibu-ibu ataupun pengasuh-pengasuh Laskar Tadika di Malaysia dapat bersama-sama ya mempelajari bagaimana ibu ada tarikan, ada magnet, ya, ada orang positif yang dapat membantu kita punya ibu bapa ni seronok untuk bersama-sama ya menjalankan kolaborasi dengan pihak sekolah dan juga pihak tasawuf. Saya Betul. inginlah bertanya kepada Bonda. Betul. Bonda Eva merupakan pakar rujuk bagi ibu-ibu atau pendidik awal kanak-kanak untuk mengetahui bagaimana mendidik anak-anak awam di Indonesia khususnya di Bandung ya. Apa yang paling utama bagi ahli masyarakat, terutamanya ibu bapa dan pendidik untuk memastikan anak-anak ini dapat berkembang secara holistik? Apakah cara yang paling baik bagi mengesan keistimewaan yang dimiliki oleh kanak-kanak sedari lahirnya? Yang ini yang sangat-sangat sensitif, matematik intelijen yang ibu perkenalkan. Silakan ibu. Oke, alhamdulillah, terima kasih. Baik, setelah tadi kita borak-borak sekejap ya sebelum kita on air, ta'aruf itu buat saya, dan alhamdulillah hari ini bisa jumpa dengan pejuang-pejuang perubah peradaban pendidikan awal kanak-kanak. Ya, terima kasih untuk kesempatannya. Sebelumnya mungkin saya juga akan mengulas sedikit data di Indonesia bahwa jumlah penduduk di Indonesia itu 265 juta kurang lebih ya di sensus 2018. Jadi kurang lebih seperti itu dengan angka laju yang kelahiran yang laju. Terutama nanti di lockdown ini banyak yang positif ya. Positif hamil. Jadi mungkin ada baby boomer mungkin nanti setelah lockdown, walau alam bisawab. Tapi sensus di Indonesia mungkin pembagian usianya 0 sampai 4, 5 sampai 9. Jadi ada di bawah sekitar itu ya. 0 sampai 4 kurang lebih itu 23 juta. Dan 5 sampai 9 tahun sama 23-24 juta. Jadi kurang lebih sekitar 40 juta ya, kurang lebih sekitar angka 20% lebih itu 0 sampai 4 tahun, 5 sampai 9 ya, mungkin di bawahnya karena kita fokus pada 4 sampai 6 tahun, sekitar 20% dari penduduk Indonesia, mungkin kurang lebih ya, karena saya tak pandai matematika tapi lihat angka saja diglobalkan itu adalah usia yang nanti saat Indonesia ulang tahun emas nanti 2045 mereka lah yang akan mengisi posisi-posisi penting di Indonesia. Dan ini yang menjadi jantung saya berdebar. Ini ada pada kewajiban kita sebagai pendidik kita. Mungkin sama kurang lebih di Malaysia seperti itu. Karena beda beberapa hari kita merdeka. Jadi sama 2045 Indonesia dengan Malaysia sama-sama ulang tahun kemerdekaan tahun emas gitu ya. 100 tahun ya. 100 tahun merdeka gitu. Jadi inilah yang jadi homework buat kita para pendidik di Indonesia. Juga di Malaysia saya pikir ya, dan kenyataannya di Indonesia, almost di Indonesia, kenapa saya bahas Indonesia dulu, sebab pendidikan di Indonesia itu berpusat di pusat ya, jadi ada menteri pendidikannya berpusat, jadi tidak bernegeri, tapi provinsi, dan keputusan yang sangat penting itu adanya di pusat, di menteri pendidikan. Nah, dewasa ini, almost pendidikan di Indonesia konvensional. Kenapa saya bilang konvensional? Kalau berpusat di guru. Pusatnya ada di guru. Nah, dan ini pertama di guru. Sekarang guru tidak jumpa dengan murid. Yang kedua, orientasi orang tua. Kenapa saya katakan konvensional? Karena orientasi orang tua adalah score oriented. Itu homework buat kita di masa pandemik ini. Dan bagaimana dengan pendidikan awal kanak-kanak? Sama saja. Orang tua menitipkan kepada sekolah dengan harapan sangat besar, bagus, alhamdulillah saya sebagai penyelenggara alhamdulillah. Tapi untuk pendidikan awal kanak-kanak ini mungkin ada beberapa pepatah yang menyatakan kamu tidak usah risau jika anak kamu tidak mendengarkanmu, tapi risaulah ketika anakmu melihat tingkah lakumu. Itu yang memang sangat-sangat saya garis bawahi. Pendidikan awal anak-anak sebetulnya adalah bukan pendidikan teori, tapi pendidikan praktek. Nah,
sekarang masa COVID adalah perubahan silabus besar-besaran, sangat besar-besaran. Orang tua sangat menjadi idol yang setiap detik dilihat oleh anak. Sebelum ini, anak-anak dititipkan pada guru melihat idolnya adalah bu gurunya. Sekarang harus ada di rumah, orang tua menjadi portfolio bagi anaknya. Sedangkan orang tua siap tidak siap, memang tidak siap dibekali dengan berbagai ilmu tentang mendidik anak. Ini saya katakan almost ya, tidak semua, tapi almost. Karena konseling yang saya terima di minggu ke-1, ke-2 tampak sweetie. Mama mendampingi foto-foto yang kami terima, cukup sweetie mendampingi home SFH atau school from home ya. Mereka sangat sweetie, tapi minggu ke-3, minggu ke-4 mulai Mama Zila. Kayak, Bunda tolong saya. Ini saya asuh satu anak pun, boom, gitu. Sebab orientasi, orientasinya adalah orientasi skor. Jadi kalau saya konseling ibu, jadi yang ditanyakan mengapa anak saya belum boleh baca, belum boleh tulis, belum boleh mengira, gitu. 1:10 mungkin yang menanyakan pada saya, anak saya boleh beratur tak? Anak saya boleh berkata jujur tak? Anak saya sudah boleh memaafkan, meminta maaf. Itu macam harta karun buat saya pertanyaan itu. Dan itu yang saya tunggu. Ini pendidikan awal kanak-kanak, foundationnya adalah ketauhidan, perubahan karakter. Dengan COVID ini, saya semacam ini silabus yang harus kita kembalikan kepada pendidikan yang sesungguhnya, yaitu 0-7 tahun kita berfokus kepada pendidikan sidik atau mengenalkan Tuhannya. Bukan tak boleh kita mengenalkan ABCD, aksara, bilangan, hitung, itu bisa masuk ke dalam habit. Jadi ibu, saya membuat silabus nanti 1 semester itu yang rasional yang bisa dilakukan oleh para ibu juga di rumah. Dan ternyata yang rasional itu kembali kepada pendidikan parenting ala Rasulullah. Sangat rasional, di mana Rasulullah mengutamakan pendidikan awal anak-anak itu adalah bagaimana Tuhanmu kamu kenali, bagaimana karakter kamu, adab. Jadi kognitif masuk ke dalam pembiasaan adab. Kognitif masuk ke dalam pembiasaan ibadah. Bisa, boleh, sangat boleh. Jadi kurikulum yang nanti akan kami persiapkan atau saya mengajak semua pendidik awal kanak-kanak, ibu-ibu yang baru terbangun kesadarannya, aduh maaf ya, ini pentingnya kita mengenal bagaimana anak-anak kita ditumbuhkan, diciptakan Allah dengan Masya Allah. Daya serap mereka luar biasa. Kita salah bicara, itu yang akan mereka rewind. Itu yang akan mereka ingat. Tak ada lagi, jap. Tadi ibu salah sangka, karena 3 kali lipat kita berbuat X, maka X pangkat 3 bagi anak. Kita berbuat sesuatu ada 3 cermin, macam 3 cermin. Itu yang 3 kali lipat akan diambil, dicontoh oleh anak kita. Ini luar biasa. Jadi saya pikir di Bandung mungkin, terutama tadi pertanyaan di Bandung bagaimana? Mau tidak mau Tadika Taska, bahkan baby school, bahkan daycare tumbuh subur di Bandung dan di kota besar. Jadi Bandung ini kota ketiga di Indonesia yang terbesar. Surabaya, Surabaya, Bandung, baru Medan. Kalau dilihat angka penduduknya. Penduduk di Bandung ya, itu 2 terbesar di Indonesia setelah Surabaya. Nah, kalau di Bandung mungkin saya lihat karena saya tinggal di Bandung, mungkin kita harus mau tidak mau karena para ibu yang di masa kini ini adalah orientasinya pasti harus bekerja dan kami menyiapkan itu daycare atau pendidikan baby school, Taska, Tadika. Namun mau tidak mau itu harus jadi pilihan. Namun saya sarankan kepada para pendidik, disinilah yang kita mundur maju. Akankah ada daycare, akankah ada Taska atau Tadika? Awal-awal saya bentuk seperti itu Ibu. Tapi kemudian tantangan zaman saya jawab pula. Saya harus buat, namun dengan konsep yang
harus goal sesuai dengan visi misi Hayden, visi misi saya, yaitu mengembalikan para ibu ke dalam fungsi gendernya. Alhamdulillah ada COVID. Saya bilang alhamdulillah, saya kembalikan anak-anak ini ke pangkuan ibu-ibunya. Namun sebagai pendidik, insya Allah kita kawal mereka dengan silabus untuk di rumah. Insya Allah. Dan alhamdulillah banyak ibu-ibu yang memutuskan mereka, baik saya akan bersungguh-sungguh, baik saya akan ikutin, baik saya akan ikuti silabus, walaupun dengan try dan error tak jadi masalah. Prosentasinya Ibu, saya tidak berharap banyak. Dari semua orang tua, hanya 20% saja yang ikut silabus dengan baik di rumah. Saya sudah bahagia. Saya target sendiri adalah 20% saja. Dari 100 murid yang saya kirim ke rumah masing-masing, 20% saja saya membuat saya bahagia. Mulai bisa tersenyum dan membuat saya tambah bergiat untuk membuat silabus yang rasional bisa dilakukan di rumah. Disinilah yang membuat saya termenung, ya Allah, Engkau sangat baik, Engkau sangat sayang pada kami para ibu, sehingga mereka mulai mengenal anak-anak mereka. Dan para pendidik langsung memutar setirnya, banyak online, banyak ini, banyak pembelajaran dan lain sebagainya, mulai kreativitas diluncurkan. Dan ini adalah inovasi yang kalau Allah tidak buat skenario ini tak ada, Ibu. Inilah yang saya buatkan, ini tidak baru. Pendidikan kurikulum ini tidak baru. Hanya harus kembali kepada pendidikan yang Rasulullah katakan, 0 sampai 7 tahun adalah mengenalkan Tuhannya. Siapa penciptanya? Siapa kamu? Untuk apa kamu dilahirkan? Itu ketauhidan melalui adab dan perubahan karakter. Karena menurut Imam Al-Ghazali, apa itu belajar? Kita terlalu mempersempit kata belajar. Belajar sering kita memaknai belajar adalah open book. Duduk, meja, kursi, belajar menghadap pada guru. Padahal belajar menurut Imam Al-Ghazali adalah sesuatu yang bisa merubah kedekatan kita dengan Sang Pencipta. Suatu proses. Nah itu, makna belajar itu yang harus kita kembalikan. Dari bangun tidur anak sampai anak-anak tidur lagi, saya buat silabusnya. Jadi silabusnya jam berapa mulainya? Jam bangun tidur anak sampai tidur lagi, itu silabus. Itu silabus 0 sampai 7 tahun. Bagaimana Bunda jamnya? Tak ada jamnya. Anakmu bangun jam berapa? Anakmu tidur jam berapa? Mulailah. Tapi pasti di urutan tertentu ada harus dibangunkan sholat subuh. Disitulah tantangannya mulai ada. Itu saja. Alhamdulillah. Mungkin kalau nanti Tadika, Taska open lagi, buka lagi. Bandung belum buka karena kami diperintahkan Desember dan Januari buka. Itu tidak ada tawar-menawar karena Indonesia masih cukup fluktuatif perkembangan COVID-nya. Jadi yang paling terakhir masuk itu adalah anak 0 sampai 7 tahun. Jadi nanti Januari kami masuk dan masih harus pembelajaran jarak jauh atau distance learning dilanjutkan. Dan ini kesempatan buat para pendidik bagaimana meng-create kurikulum, mengembalikan semua fitrah ini di rumahnya masing-masing dan ibunya menjadi role model. Begitu. Begitu ya. Sebab ibu kena harus cepat untuk menyediakan kurikulum bagi ibu-ibu yang berada di rumah bersama anak-anak ya. Sebab masih lagi Desember tu, Januari kita risau ya dalam tempoh 6 bulan lagi akan datang ni, kalau dibiarkan anak-anak itu mungkin kerinduannya pada ibu gurunya sendiri itu bertambah dan ibu-ibu mungkin yang di rumah tu bertambah stres dan emosinya mungkin sudah terganggu teruk kalau sekiranya dia punya ilmu yang mencukupi. Yang itu yang kita risaukan ya. Kerana di Indonesia sendiri 4 juta tu Dr. Zaidah, dia punya kanak-kanak di bawah 9 tahun. Kita penduduk dekat Malaysia baru ada 35 juta untuk semua kategori umur. So agak ya bila Dr. Zaidah cakap kita punya tu sangat sedikit lah. Maknanya bilangan kanak-kanak yang kita ada sangat sedikit dan kita sebenarnya ya di Malaysia dapat membantu dengan mudah, lebih mudah dibandingkan dengan Indonesia yang terlalu ramai kanak-kanak dan kalau tak cukup ya pendidik-pendidik yang mempunyai ilmu pengetahuan, bapa yang mempunyai ilmu pengetahuan, rugi generasi akan datang. Yang itu yang kita bimbangkan ya. Dan kita doktor tak ramai di Malaysia dan memang tanggungjawab kita sangat berat ya. Perlu didik ya kita punya pelajar-pelajar agar dapat menjadi seorang ibu guru yang terbaik di kalangan anak-anak di bawah usia sekolah.
Okey. Apabila Yes, ibu sebut tentang kurikulumnya di Indonesia, memang kita kena ubah. Di Malaysia juga paling asas yang kita perlu bentuk dari segi parenting ala Rasulullah tadi itulah, bermakna bukan setakat di sekolah, bukan setakat di taska tadika, tetapi yang paling utama adalah di rumah. Ya, ibu bapa lah yang merupakan role model, dan hanya pendidik-pendidik kita merupakan ibu ganti kepada anak-anak tersebut. So masa yang paling banyak sepatutnya bersama ibu bapa, dan ibu bapa lah yang memainkan peranan paling utama. So cepat-cepat sediakan kurikulum tu, kita pun boleh juga nanti gunalah ya doktor, kalau sangat baik untuk ibu-ibu kita di rumah sana, dan kita pun boleh bersama-sama mengeluarkan idea dan pandangan agar mungkin kita di dalam negara ASEAN ni ya, di dalam Nusantara ni boleh sama-sama mengguna pakai apa tadi parenting ala Rasulullah yang sangat baik, yang banyak mengajar tentang sidik ya. Yang itu yang penting, sebab tanpa pendidikan moral atau pendidikan akidah ni, anak-anak itu mungkin akan lari daripada landasannya, yang itu kita bimbang. Okey, di Malaysia juga ada selain daripada kurikulum permata tadi, yang memang saya rasa sudah memadai kalau kita gunakan dengan sebaik mungkin, dan kita perlu sedikit modify lah kalau kita sebagai seorang pendidik, dan kita blend juga. Saya rasa dalam kurikulum permata negara itu sudah mencukupi, iaitu kita memang ada masukkan elemen tentang pendidikan moral dan juga kerohanian. Dah cukup saya rasa, dan kita je yang tak apply sebenarnya ya. Dan kalau kanak-kanak di dalam prasekolah kita ada kurikulum standard kebangsaan, yang itu juga Dr. Zaidah terlibat dalam pembangunan kurikulum tersebut, dan memang kita ada hala tuju ya kepada kanak-kanak yang berumur 4 hingga 12 tahun, di mana pendidikan di Malaysia adalah satu usaha yang berterusan ke arah memperkembangkan lagi potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk mewujudkan insan yang seimbang dan harmonis dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani, berdasarkan kepada kepercayaan kepada Tuhan, yang paling utama juga kepada Tuhan, dan juga siapa sahaja yang tak kira agama dan bangsa. Kalau di Malaysia lah, sebab kita ada masyarakat majmuk yang ramai, bukan sahaja setakat orang-orang yang beragama Islam, tapi dari agama yang lain juga. Usaha ini adalah bagi melahirkan rakyat Malaysia yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia, bertanggungjawab dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri serta memberi sumbangan terhadap keharmonian dan kemakmuran masyarakat dan negara. Ini adalah hasrat negara Malaysia untuk melahirkannya generasi akan datang yang holistik. Maknanya yang lengkap dari segi rohani dan juga jasmani. So sekarang ni hanya diaplikasikan oleh para pendidik atau ibu guru sahaja, dan harapan kita agar semua masyarakat ya, terutama ibu bapa yang merupakan role model juga ya, memainkan peranan utama dalam memastikan anak-anak mereka dapat berkembang menjadi insan yang baik dunia dan akhirat, insya-Allah. Okey, Dr. Zaidah nampak senyum je, masih maintain lagi. Okey, saya nak juga ya dapatkan pandangan daripada Dr. Zaidah dalam perkhidmatan taska tadika dan pusat jagaan kanak-kanak ya di Malaysia. Memerlukan pendidik yang bertanggungjawab dan berdisiplin. Masalah tidak cukup pendidik pengasuh ini berlaku di taska dan tadika yang tidak ada pengurusan yang baik. Pendidik ini amat diperlukan kerana mereka lah yang akan menentukan sesebuah taska atau tadika berjalan dengan lancar. Bagaimanakah untuk melahirkan pendidik yang betul-betul bersedia memikul tanggungjawab sebagai ibu ganti, dan juga orang yang layak menjaga dan mengasuh anak-anak agar mereka mendapat perkembangan secara holistik. Ya, kadang-kadang mak bapak ni dah pergi kerja ya kat Malaysia, ibu-ibu sudah boleh mula bekerja. So tanggungjawab itu terpulang kepada pendidik yang kita anggap sebagai ibu ganti. So bagaimana ya doktor? Apa pandangan doktor? Terima kasih Aja. Ibu ganti, saya suka beberapa istilah kat sini. Nombor satunya saya nak komen tentang ibu ganti. Yang keduanya saya nak komen tentang potensi anak-anak ya. Yang ketiganya saya nak komen tentang pendidikan berterusan. Ibu ganti, non-parental education. Saya nak memberitahu ya. Nombor satunya saya nak menjelaskan kepada ibu-ibu di luar sana. Bagaimana kita terpaksa ataupun perlu sangat mewujudkan professional learning community antara pihak penjaga dengan pihak sekolah. Apa maksudnya professional learning community? Dia dah banyak diwar-warkan daripada Jepun ya, dan professional learning community is a community of learning. Maknanya guru pun belajar dan terus belajar,
ibu bapa pun mesti belajar dan terus belajar. Daripada siapa? Itu nanti saya akan terangkan. Dan dengan itu, tetapi kita nak belajar apa? Kita nak belajar tentang be a professional teacher untuk cikgu and be a professional mother. Be a professional parent, be a learned parent, iaitu ibu bapa yang belajar. Saya pun dengan saya, dan oleh sebab itu kita mesti tahu sebelum ini masih lagi di bawah tajuk professional learning community. Apabila kita ada guru yang ada professional, kita katakan professional certification, dan ibu bapa yang belajar, yang mungkin kalau kita katakan ibu bapa yang professional, dia ada professional certification dalam parenting education. Kalau itulah yang terjadi, kita akan ada satu learning community of teachers yang terdiri daripada ibu bapa dan guru-guru yang amat mantap untuk mewujudkan a professional learning community untuk pembelajaran anak-anak di bawah usia 6 tahun ke bawah. Itu maksudnya untuk mewujudkan professional learning community itu. Mula-mula saya nak cakap macam mana kita nak, saya ingin berkongsi bagaimana kita nak membangun, membina guru-guru yang profesional. Kita tak naklah guru-guru yang tidak profesional ni. Apa maksudnya guru profesional? Dari segi pengistilahan, a professional teacher, dia mesti ada satu professional knowledge. Bukannya ilmu yang, dia mesti ada professional knowledge about early childhood education, about the learner, about learning, about strategy, about methods, about who are the students in front of them. Itu satu, professional knowledge. Yang kedua termasuk juga pedagogical content knowledge-nya, dah tahu dah dapat dah menguasai semua isi-isi kandungan untuk pembelajaran kanak-kanak di bawah usia 0 hingga 6 tahun ni ya. Dia mesti ada juga professional skills. Professional skills adalah strategi yang perlu dikuasai oleh guru-guru tadi untuk mengajar anak yang biasa, anak yang gifted, anak yang perlukan special educational needs. Dia perlu ada tu. Nak di zaman di masa sekolah COVID-19 ni, seperti Ibu kata sekolah COVID-19 ni Ibu, ada lagi satu kemahiran kita mesti pandai, saya panggil cybergogy, iaitu mengajar anak-anak di usia dini ini menggunakan online platform. Macam mana? Itu satu kemahiran tu. Macam mana kita nak menjadikan pembelajaran kita menjadi dirasai oleh hati anak-anak. Ya, seolah-olah bila kita mengajar kanak-kanak ni kita mesti ada human touch. Tetapi macam mana menggunakan skrin itu, screenology ini ya, ataupun cybergogy ini, kita dapat mengajar konten tetapi kita juga dapat memberikan human touch kepada anak-anak. Itu professional skills yang kita ada. Tapi yang penting sekali untuk untuk guru-guru yang mahu terlibat dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak ini, dia mesti ada professional attribute. Ya, iaitu the competency with inner drive. Kalau tak ada ni, dia kurang profesional ya akhirnya nanti. Sebabnya untuk menjadi guru yang profesional, dia mesti ada kesabaran itu, dia mesti ada sense to be a spiritual teacher. Spiritual teacher ni adalah guru yang awas dan guru yang sedar tentang 3 perkara. Yang pertama tentang peranan dia, rules. Yang kedua, ni nak cakap pasal professional attributes tu tadi. Pertama, dia mesti tahu rules dia. Yang kedua, dia mesti tahu function, tugas dia. Yang ketiga, dia mesti sedar tentang tanggungjawab dia. Ya, sebab kita ni ibu sekolah, guru-guru dalam bidang early childhood education ni, mereka adalah ibu ganti. Mereka adalah menjalankan non-parental rules dalam pendidikan kanak-kanak. Itu yang itu untuk guru-guru. Macam mana dan bila kita katakan seorang guru yang profesional, saya boleh katakan saya seorang guru yang profesional. Ciri-ciri guru-guru yang profesional ini adalah 3 tu tadi. Saya ada professional knowledge about education kerana saya mengikuti latihan. Latihan yang untuk bidang pendidikan ini mesti panjang. Sekurang-kurangnya 1 tahun.
So oleh sebab itu kita ada professional certificate in early childhood education, kita ada executive diploma in early childhood education. Itu paling kurang tu Pak, kurang 1 tahun. Tapi the best is diploma in early childhood education 2,5 tahun. Ataupun kita ada tambah sikit lagi, ya. Kita ada bachelor in early childhood education 3 tahun. Ya, lepas tu tambah lagi sebab kita nak generate new knowledge ataupun kita nak membuat aplikasi lebih kepada synthesis dan evaluation tentang pendidikan awal kanak-kanak, buat pula master in early childhood education. Jadi semua proses pembelajaran ini yang termaktub di dalam kita punya falsafah pendidikan negara, pendidikan itu berterusan sifatnya. Jadi bukan anak saja berterusan, guru-guru pun berterusan sifatnya. Jadi itu untuk guru-guru. Yang pertamanya dia ada latihan, ya. Kemudian yang keduanya ni ada be the new normal, be online. Ya. Itu kemudian untuk guru-guru, untuk ibu bapa pun dia mesti menjadi professional parents. Saya ingin menjadi seorang professional parent. Saya ingin sekali, alangkah baiknya ketika anak saya di usia tadika dan elementary school dulu, saya didedahkan atau saya mengambil professional certification atau professional training about being a good parents. Jadi apa yang saya buat, sebab saya daripada Uni Razak, ya, saya academician. Semua program yang saya buat tu, iaitu semua program yang kami bina, sama ada daripada diploma in early childhood education, master, bachelor, PhD in education, yang ramai sekali adik-adik, anak-anak yang terlibat dalam bidang early childhood education mengambil bidang itu. We have this in mind. The aim of that program is to enable our kids, macam contohnya Puan Mariani itulah, to enable our students, not kids, to enable our students to be the leader in this industry. Leader tu maknanya apabila dia dah mendapat, saya ambil satu contoh sajalah, ya. Ada satu kursus yang saya sangat suka sekali, iaitu learner and learning. Apabila anak-anak yang datang belajar dengan saya, kita ajar tu tentang who is the learner, siapa anak tu. Paling basic adalah siapa mereka dari segi learning style-nya, dari segi multiple intelligences-nya, dari segi talent-nya, kemudian dari segi minatnya, siapa, bagaimana untuk mendiagnose sama ada mereka tu perlukan kepada special educational needs, adakah mereka autistik, adakah mereka dyslektik, dia tahu. Apabila mereka tahu, kita bina keinginan kepada anak-anak ini untuk elevate dia punya teacher leadership dengan menjadi trainer kepada ibu bapa masing-masing di tadika masing-masing, ya. Saya sangat bangga apabila anak-anak asuhan kami, ya, apabila sampai ke tadika, dan mereka pun sebenarnya pengusaha, ada pun guru, ya, mereka sendiri yang akan memberi training kepada ibu bapa mereka tentang mengenal anak-anak mereka sendiri. Jadi saya menyeru kepada ibu bapa di luar sana, it is good, it is very good if we keep on learning about being a good parent. Sebenarnya saya nak kongsi satu perkara, ya, dan boleh ke? Ini oleh sebab kami ni dari segi bidang saya ada satu kajian, daripada lama dah kajian ni, dan saya sangatlah sedih kalaulah benda ni kajian ni 2 tahun yang lepas, ya. Satu kajian tentang pandangan ibu bapa terhadap peranan mereka kepada pendidikan anak-anak mereka di sekolah, di tadika. Bila kita tengok parents commitment untuk melibatkan diri di tadika. So nombor satunya, daripada 95.7% ibu bapa mengatakan mereka tidak mendapati bahawa 95.7% mendapati bahawa tugas mendidik anak di tadika adalah tugas guru. Ya, dituliskan oleh pengkaji ini, parents negative attitude dan lack of skill in helping ataupun dalam membawa budaya pendidikan, ilmu pendidikan kanak-kanak di tadika itu ke rumah
jumlah ibu bapa yang mengatakan mereka tidak ada skill untuk membantu anak mereka melanjutkan apa yang diperoleh di tadika itu 64.2% ibu bapa. Ya. Kemudian itu yang pertama. Yang kedua, kenapa ibu bapa tidak dapat memberi komitmen dalam melanjutkan pendidikan anak-anak tadika ni tadi daripada sekolah ke rumah? Semua ibu bapa yang terlibat, bukan semua, 95.7% mengatakan mereka tak ada masa and too busy with work. Jadi kalaulah 20 tahun selepas kejadian ini, ibu bapa di luar sana masih merasakan ini, I have no time and I'm too busy with work and I don't have skills to ensure ada transfer of learning atau ada continuity of learning anak-anak mereka daripada tadika ke rumah. Ada lanjutannya. Jadi kita rasa sedihlah ya, dan saya harap percentages ini semakin berkurang. Maknanya lebih ramai ibu bapa di luar sana sedar sangat penting ibu bapa melanjutkan budaya pembelajaran, isi pengajaran, apa yang anak belajar di sekolah dan dibawa budaya dan isi konten pengajaran itu di rumah, dilanjutkan. Ibu bapa mesti ada satu kajian ya yang saya baca menunjukkan bahawa apabila kita bercakap tentang pendidikan anak-anak ini, 60% learning outcome, hasil pembelajaran adalah di rumah. 30% sahaja di sekolah. Maknanya kalau guru macam mana bersungguh pun, hasil pembelajaran yang akan mendewasakan anak itu, yang akan memberikan learning outcome dari segi jasmani, emosi, rohani itu spiritual, intellectual, 30% saja disumbangkan oleh tadika dan taska. Tetapi 60% adalah daripada pendidikan yang diterima di rumah. Yang ibu bapa kata, yang Ibu Evi kata tadi, role model. Saya nak bercakap sikit lagi Puan Marani, maaf sangat. Ini betul sangat penting. Ibu bapa boleh mengajar apa sahaja cara ya dalam topology of teaching yang kita nak ajar anak-anak kita di rumah tu. Dia boleh bermula bawah sekali, punishment. Kita boleh ajar anak kita di rumah melalui punishment. Ada pembelajarannya, ada perubahan tingkah lakunya. Tetapi itu bukan pembelajaran. Sebab saya mendefinisikan pembelajaran adalah proses yang menitiskan makna ke dalam diri yang kita cakap dan membawa mereka kepada reda dan cinta Allah. Itu yang Ibu Evi sebut tu. Saya dengan Ibu Evi ni sangat sepakat ya. Baliklah kepada fitrah anak. Tapi itu kita akan menerangkan lebih baik. Punishment. Kalau kita nak ajar anak kita dengan punishment, boleh. Ya. Dan mereka akan membesar sebagai anak yang kasar. Yang keduanya, kita nak mengajar anak kita dengan indoctrination. Dengar cakap kita saja. Sangat reaktif. Ya, bukan proaktif, sangat reaktif. Indoctrinate. Ibu-ibu, bapa-bapa di luar sana, indoctrinate ni maknanya kita nak anak kita menerima sahaja maklumat tanpa mempersoalkan. Contohnya kalau kita kata apa gila kat sana, hantu ada kat situ, 10 kali kita cakap anak kita percaya. Yang ketiga adalah melalui demonstrasi ataupun modeling. Yang ini lebih baik. Menunjukkan dan 70% pembelajaran bermakna dan pembelajaran kekal berlaku melalui modeling. Yang keempat, pergilah kepada menasihati ya. Dan kita semua ada framework pengajaran anak-anak mengikut properti pedagogi ada dan ataupun mengikut framework Luqmanul Hakim pun ada untuk ibu bapa. Dan saya sangat tertarik ya, saya sangat menyeru ataupun I really applaud jika ada usaha-usaha daripada usaha taska untuk membuat manual pengajaran yang boleh diguna pakai oleh ibu bapa sebagai lanjutan daripada pengajaran di sekolah. Sebab Ibu Evi dah mula dah. Dia dah sangat satu usaha yang sangat baik dengan framework yang sangat jelas ya Bu. Kita memang belajar. InsyaAllah. Memang kami pun we are championing that. Ya. Bagaimana menggunakan fitrah anak-anak untuk kita menyelusuri ya, keperluan dan kita nak mengajar anak mengikut developmentally appropriate practices. Serah pada Ajah Marani. Okey, terima kasih Doktor.
memang kalau nak ikut 1 jam tak cukup ya untuk kita bercerita tentang role model sahaja. Ya, apabila kata 95.7% ibu bapa mengharapkan kepada sekolah untuk mengasuh anak-anak mereka, mengajar anak-anak mereka, memang itu adalah realiti yang berlaku pada masa kini. Ya, berlaku je pandemik COVID-19, ramai ibu bapa yang hilang arah tuju. Tak tahu nak buat apa. Loss, tension, stres dan sebagainya. Dan dari sinilah ya ibu bapa kena muhasabah diri, kena lihat balik apa kekurangan yang mereka ada supaya sebagai role model mereka mempunyai ilmu yang cukup untuk membantu anak-anak mereka. So kalau ibu bapa sendiri tak ada ilmu, macam mana ya anak-anak sendiri. Sebab anak-anak sekarang generasi Z ni bukan sama seperti anak-anak zaman dahulu. Macam kita dulu keluar je dari rumah boleh mandi sungai, boleh terjun kat mana-mana telaga, perigi dan sebagainya, ya, boleh panjat pokok, boleh main pat tanah, hari hujan kita boleh keluar. Tapi anak-anak zaman sekarang ni, ibu bapa dia asyik kata no dan no setiap hari, ya. Kalau kata punishment tu memang dah tentu dah. Setiap hari ibu akan jadi Tarzan. Jangan, ya, bukan jangan lembut, jangan dah jadi Tarzan. So bagaimana environment yang positif yang anak-anak ni perlu ada, ya, ada di dalam persekitaran mereka, ya, itu yang kita bimbang. So sebagai role model ya, harapan saya lah dan juga semua ibu ataupun pendidik-pendidik yang ada dekat Malaysia ni mengharapkan agar ibu bapa mempunyai kolaborasi yang sangat-sangat baik dengan semua pengusaha taska dan tadika agar mereka dapat belajar bersama seperti mana yang diajar oleh para pendidik kita. Sebab pendidik saya rasa ataupun pengusaha-pengusaha taska ni bukan setakat 95.7% yang mereka ajar, lebih dari itu. Ya, kadang-kadang ibu ni dah balik kat rumah pun boleh lagi dia pergi buat kerja dia dulu, pukul 8, pukul 9 baru ambil anak dekat taska. Dan anak dah letih balik tidur. Bila masa? Dah tak ada persen untuk ibu bapa ya mendidik anak tu sendiri. So ada tempoh 3-4 bulan ni bersama anak-anak, tolonglah bagi yang terbaik untuk anak-anak. Tapi masa kita dah mula bekerja, dah lost balik. Maknanya ibu bapa tu dah tak ada peluang ya, attachment and bonding bersama anak-anak tu dah makin berkurangan. Ya, yang paling saya sedih ya, ada setengah pengusaha taska dan tadika memaklumkan dia hantar anak ke taska ni, anak baru umur 2 tahun. Bila anak saya pandai baca? Yang itu masih lagi yang menjadi keutamaan kepada ibu bapa. Kesian kat anak-anak tu. Bukan sahaja ibu bapa yang stres sekarang ni, anak-anak lebih-lebih lagi. Ibu bapa tak boleh tengok anak rakan dia pandai je sikit. Ya, sebab kanak-kanak tu gifted. Bukan kata 100% anak yang lahir akan menjadi gifted. Tapi bila nampak anak orang lebih, dia pun nak bagi anak dia stres juga. Nak suruh anak dia umur 2-3 tahun dah pandai baca. Itulah wujudnya seperti cendawan tumbuh sekarang ni. Tadika franchise yang memberatkan pembelajaran secara akademik pada pihak. Ya, tak nak anak-anak kita awal-awal usia dah mengalami stres, dia mengalami kemurungan dan sebagainya. Yang itu akan merosakkan masa depan anak-anak yang ibu bapa sendiri tidak sedar. Ya, tanpa mereka sedari, mereka sendiri yang telah merosakkan emosi dan juga masa depan anak-anak mereka. So ibu, saya sangat suka dengan program multiple intelligence Ibu AV ya, yang sangat-sangat popular dari dulu dan selamanya ya, yang memperjuangkan tentang kepelbagaian kecerdasan kanak-kanak. Yang itu Dr. Zaidah pun memang ibu guru saya juga mengajar tentang kepelbagaian kanak-kanak ni. Secara fitrahnya kanak-kanak ini membesar dalam persekitaran yang boleh merangsang perkembangan mereka. Bagaimanakah seorang ibu atau pendidik boleh memastikan persekitaran anak mereka ini benar-benar dapat memenuhi keperluan untuk mereka membesar dengan baik? Ataukah hanya menyediakan tentang keperluan spiritual? Ya ibu, boleh bantu ibu-ibu di luar sana ya, bagaimana untuk mengembangkan. Siap Ibu Haja. Oke, baiklah. Sebelumnya saya mungkin ingin merubah mindset bahwa saya tidak menyetujui anak seperti blank sheet gitu ya. Atau anak adalah kertas kosong. Tidak kosong, tapi anak ada modal yang diberikan oleh Sang Pencipta yang kita namakan fitrah. Jadi fitrah keimanan, fitrah tumbuh kembang, fitrah fisik,
fitrah bahasa, fitrah seksualitas itu sesuai dengan ayat-ayatnya, dan salah satunya adalah fitrah belajar dan fitrah bakat. Nah, yang kita sebut itu fitrah, dan fitrah itu sangat banyak sekali. Jadi setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah. Itu full, kita hanya sayangnya, bukan sayangnya, tapi Allah menguji kita ketika kelahiran itu ada, anak tidak ada beserta anak tidak ada manual booknya, Ibu. Jadi lahir bayi dengan amnion tidak ada beserta manual booknya. Seperti kita beli handphone ada manual booknya, tapi anak dilahirkan tidak dengan manual booknya. Kita tidak tahu ini anak potensinya apa, tapi Quran bagi tahu bahwa setiap anak itu punya fitrah, dan fitrahnya itu sangat banyak. Salah satunya adalah fitrah belajar, karena sesuai dengan Al-Alaq ayat 1-5, Rasulullah yang ummi disuruh baca. Itu adalah fitrah suruhan, perintah untuk belajar. Lalu fitrah bakat. Nah, itu fitrah bakat itu Allah memberitahu kepada kita bahwa manusia itu cenderung untuk bisa menyelesaikan problem solvingnya menurut sakilahnya masing-masing. Di Al-Isra ayat 84, sakilahnya masing-masing kurang lebih adalah talentnya, gift-nya. Dari situ kita punya modal. Jadi orang tua harus percaya diri kalau anaknya itu sudah dikasih modal dan kita tinggal mengisi volume-volumenya. Kita tinggal meng-create-nya. Jadi tidak ada blank sheet untuk anak-anak. Anak-anak adalah ya tanpa dosa ya, tapi bukan berarti blank sheet. Tapi anak sudah diberikan modal. Kenapa Allah memberikan modal? Agar kita bisa mengarahkan bahwa setiap makhluk hidup yang lahir ke dunia ini punya tugas kehidupan. Dia punya tugas apa, dan Allah ngasih modal itu berupa talent. Jadi talent itulah yang kita namakan mungkin famous-nya di dunia modern adalah multiple intelligence. Menurut saya 9 itu tidak mencukupi, karena Allah bagi sangat unik sekali. Karena ketika 99 itu di breakdown kembali, itu akan terdiri dari berapa puluh lagi. Jadi ya betul, kalau misalnya kita dunia modern, saya mempelajari 9 saja sudah okay, my God, itu adalah kelompok besarnya saja. Sesungguhnya banyak sekali talent yang kita tidak capai oleh otak, karena Allah menciptakan kita sangat rumit dan unik. Dari 9 itu, dan itu yang kita bisa kelompok besarkan. Itu pun belum digabung dengan karakter gift-nya anak, kecenderungan gaya belajarnya. Jadi sangat complicated untuk satu orang anak saja. Itu membreakdown mereka itu sangat menjadi sebuah buku, Ibu. Anak ke-1 jadi sebuah buku, anak kedua menjadi 2 buku. Itu baru fase awal kanak-kanaknya saja. Modal kita untuk meneruskan mereka mau diapakan. Jadi saya katakan kalau di data saya di Instagram saya profesinya adalah ibu profesional dari 3 anak. Ibu profesional dari 3 anak. Jadi kenapa saya menyebutkan diri profesional itu untuk memicu saya kalau saya memang ada visi, ada misi, ada silabus, ada pelaporan, ada data. Itu yang harusnya dipunyai oleh seorang ibu. Tidak macam kita macam air mengalir. Karena Allah sudah bagikan semua modal itu pada kita. Nanti kita jumpa dengan Allah, kita bisa tidak malu sangat. Untuk apa Evi dilahirkan dengan punya amanah 3 orang anak tapi tak tahu apa-apa tentang anakmu? Malu saya, harus menghadap Allah seperti apa? Sedangkan setiap wanita betul adalah seorang anak, tapi tidak setiap perempuan Allah izinkan, Allah berikan titipan menjadi seorang ibu. Mahkota ini yang memang menjadi beban para ibu. Menjadi ibu itu qadarullah, izin dari Allah. Jadi ketika kita menjadi seorang ibu, subhanallah kalau kita menyia-nyiakannya. Makanya setiap ibu saya anggap adalah ibu profesional. Itu profesi saya. Yang lainnya adalah aktivitas yang mendukung saja. Kalau saya sedang janghit, saya harus beraktivitas, itu saja. Itu saja ibu. Menjadi seorang ibu harus punya banyak sekali apapun yang melebihi guru. Bahkan melebihi guru. Kenapa? Awal mula mereka lahir dari kita. Kita sudah diberikan macam ada chemistry, kita sudah diberikan izin menyusui, darah daging kita dimasukkan ke dalam mulut anak kurang lebih 2 tahun. Itu izin istimewa dari Sang Pencipta. Untuk itu saya katakan, guru itu betul secara akademisi, secara ilmu pengetahuan ada silabusnya, dan itu bagiannya Dr. Zaida di Universitas Tun Abdul Razak, silakan daftar. Dan tapi
Seorang ibu harus dipersiapkan betul-betul, itu harus dipersiapkan. Sekolah pranikah saya create juga. Kenapa? Saya ingin adik-adik saya, adik-adik dalam artian mereka yang di bawah saya belum menikah itu mengikuti. Ada silabus loh sayang. Ini jadi ibu tuh fungsinya ini loh. Kalau kita sudah buka itu silabus, kita tidak bisa berbuat apa-apa kecuali mengerjakan silabus itu, dan tidak ada kata panik, stres di rumah. Kenapa? Kita sibuk ini dengan silabus. Anak ke-1 apa? Anak kedua apa? Anak ketiga apa? Setelah keluar dari golden moment-nya, golden age-nya, sekolah rendah 7 tahun ke atas, baru saya perlu profesional. Saya hantarkan mereka ke sekolah. Kenapa? Karena saya sudah harus mengikuti mereka demi terus mengikuti mereka di bidang yang lain. Saya fokus kepada yang lain. Akademi saya berpartner dengan guru-guru. Jadi saya menganggap sekolah itu adalah partner saya. Jadi bukan tempat laundry. Cuci, bersih, sudah disetrika, dilipat, kembali pada rumah saya. Bukan. Tapi partner buat saya. Yang bisa sekolah buat. Yang tidak bisa, rumah bagiannya. Ada silabusnya, yes. Jadi silabus anak ke-1, 0 sampai sekian, sampai ke 18, sampai mereka kuliah, ada roadmap, Ibu. Roadmap ini baik itu ke fardu ain, baik itu tentang fungsi dia kepada masyarakat, walaupun tentang talent. Roadmap-nya ada. Dari tahun ke tahun ada. Apakah dilihat dulu sebelum roadmap itu ada, kita lihat dulu apakah anak ini punya kecenderungan apa. Dilihat sampai ada suatu hasil 0 sampai 7 tahun, 7 tahun sudah terlihat ini. Baru kita buat roadmap-nya. Strength dia apa, kelebihan dia apa, kelemahan dia apa. Kita harus mengenalkan jadi orang tua itu jangan sempurna, Ibu. Kenapa? Karena kita harus mengenalkan ayah punya kelebihan, ayah juga punya kelemahan. Ibunda punya kelebihan, bunda juga punya kekurangan. Kenapa? Dengan mengajarkan itu, anak bisa berdamai dengan kekurangan dirinya dan anak bisa menerima kekurangan orang lain. Dari situ mereka akan bisa hidup dengan sosial dengan sangat baik. Nah, mengetahui strength mereka, mengetahui kelemahan mereka, itu tugas kita, bukan tugas sekolah. Tugas orang tuanya, karena yang tahu percis itu hanya orang tuanya. Hanya orang tuanya yang tahu percis siapa anak kita. Dicatat. Nah, itu lemahnya kita, Ibu. Catatan, data. Tidak ada ibu yang mendata dengan, ya ada mungkin data kalau kita ke dokter kan, Bu. Berat badan berapa, ditimbang berapa, imunisasi. Itu saja kan, tinggi badan itu saja. Tapi bagaimana anak kita semua di roadmap-nya, saya ragu. Tidak semua ibu seperti itu. Itulah harus ada silabus pranikah. Agar ibu-ibu muda ini sebelum jadi ibu-ibu itu, kita mesti tahu bedah ini loh, Allah itu tidak zolim. Menitipkan kita menjadi seorang perempuan, kemudian dititipkan juga mahkota menjadi seorang ibu, tidak blank sama sekali. Tapi dikasih modalnya, ini. Anak kamu nanti akan begini, ini di sini. Dari situ kita enak menyusun roadmap-nya. Nanti tahu segini, beserta karakteristik usia-usia tertentu, beserta tugas-tugas tertentu. Jadi kalau saya buat semacam spider web, itu misalnya di sini ada nama anak saya misalnya, taruhlah nama anak saya misalnya Ute ya, atau anak saya yang pertama misalnya, saya panggil Ute dia, kakak ya, Ute, tugas dari usianya misalnya 5 tahun, usia 5 tahun, tugas dari Allah apa, tugas dari Rasulullah apa, minatnya apa, bakatnya apa, tugas yang lainnya untuk biru walidainnya apa. Jadi 5 tahun sudah ada tugasnya, 5 spider web saja, 5 tahun. Nah, setiap tahun buat itu. Tugas dari Allah apa? Usia 5 tahun tugas dari Allah apa? Tugas dari Rasulullah usia 5 tahun apa? Dan itu dibicarakan dengan anak. Nah, jadi bukan happy birthday itu tiup lilin. Bukan. Tapi kita merenungi. Nah, kamu sekarang 6 tahun. Nah, kamu sekarang 7 tahun. Ini tugas dari Allah. Ini tugas dari Rasul. Minat kamu semakin dalam ke sini. Bakat kamu semakin dalam ke sini.
Ini tugas birrul walidainnya, kemandirian. Jadi itu kan, oh ya baik-baik. Dan itu didudukan. Alhamdulillah. Jadi kalau bahasa saya dulu sebelum anak-anak kognitifnya full, itu anak-anak di bawah 7 tahun, jadi saya 5 tahun berarti ada tugas 5 dari Allah. Jadi saya pas-paskan saja, saya matchingkan saja. Jadi supaya dia belajar matematika juga ya. 5 tahun, 5 tugas dari Allah. 1, mulai tutup aurat. 2, sembahyang subuhnya harus ini. Dipas-paskan saja, Ibu. 6 tahun ada tugas dari Allah, ada tugas dari Rasul, semuanya angka 6. Lama-lama itu tidak berlaku lagi sebab anak saya sudah pandai kan, makin hari lebih pandai dari ibunya. Baru dari situ saya membuat secara itu pembicaraan yang jauh lebih serius karena dia sudah kognitif 7 tahun sudah bertambah 9 tahun apalagi 10 tahun lagi sudah kita bicara seperti kawan saja. Ini loh nak, jadi anak saya sekarang yang pertama ini umurnya 20 tahun, saya katakan kamu dalam fase ke 18-25 yang terjadi di Rasulullah dalam silabus Rasulullah 18-25 adalah dia kontribusi dia keluar dari ring 1, ring 1. Ring 1 itu adalah ibu, bapak, adik, semua keluarganya. Keluar dari ring 1 kamu harus kontribusi, giving contribution kamu sudah pakai ring 2. Ring 2 adalah kawan kamu, masyarakat kamu buat apa? Project apa? Di usia 18-25 itu harus berguna bagi masyarakat. Oke, baik. Karena diingatkan kamu sudah fasenya keluar dari ring 1 atau fase kedua dari jelajah fitrah. Baik, 1825. Rasulullah buat apa? Di Sirah banyak sekali yang dibuat oleh Rasulullah di fase 1825. Setelah 25 ke 40 kamu nak jadi apa? 40 tahun kamu jadi apa? Jadi semua itu turun menurun. Jadi dia nanti akan ringnya bertambah lebar, dia akan mempunyai ring 1 lagi. Keluarga inti 1 lagi. Kamu akan punya keluarga baru. Nanti keluarga kamu yang baru punya fase nomor 1 lagi, nomor 2 lagi. Semua akhirnya, semua skema ini menjadi mikro dan makro dari kehidupan peradaban kita. Jadi mapnya tidak sederhana. Menjadi ibu itu tidak sederhana. Mappingnya dari mikro kemudian makro. Ini dia, kamu ada di salah satu. Kita buat lagi ini. Bayangkan kalau semesta ini penuh dengan roadmap, penuh dengan silabus. Saya pikir peradaban ini akan kembali bersinar, peradaban Islam ini. Dan ini tugasnya yang utama adalah pada ibu. Karena kuatnya suatu negeri adalah kuatnya perempuan. Lemahnya negeri itu ada di lemahnya perempuan. Innalillahi, itulah tugas kita, para Sri Kandi ini. Begitu, Ibu. Ya. Okey. Tersentuh hati. Saya profesional kepada 8 orang anak. Ya, Dr. Zaida. 8. Dr. Zaida juga. Ada profesional kepada 4 orang anak. 4. Saya benang jugalah. Ya. So sebetulnya memang sebagai seorang ibu kita perlu ada roadmap untuk anak-anak kita. Ya, kalau kita tak buat macam tu, anak kita akan, kalau 1, 2 okey, tapi kalau macam saya 8, kalau kita tak atur dengan baik, kita tak tahulah anak kita akan jadi apa. Ya, sebab anak saya juga adalah anak Dr. Zaida. Ya, yang Dr. Zaida lahirkan menjadi seorang dan sekarang tengah menyiapkan PhD-nya dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak. Alhamdulillah, apabila kita memulakan dengan pengetahuan tentang pendidikan awal kanak-kanak, tak susah, tak sukar untuk kita mendidik anak-anak kita sendiri. Ya, penting ya doktor, kita kena sediakan juga modul untuk anak-anak kita yang di alam pra perkahwinan, yang belum berkahwin. Dia sangat risau sekarang ni apabila ibu bapa sendiri tak ada kesediaan, ya, mereka juga akan menjadi seorang ibu bapa yang sangat sukar, ya, sukar untuk mendidik anak sendiri. Bagaimana jadi role model? Yang itu yang kita risaukan, dan kita perlu terus bersama dengan Ibu Evi untuk menyediakan modul kepada anak-anak kita yang bakal menjadi ibu bapa nanti, supaya mereka terus menjadi role model kepada anak-anak mereka sendiri. Ya, terima kasih Ibu yang sangat banyak memberi inspirasi kepada kami di Indonesia, mempunyai kesediaan dari segi mental dan fizikal, dan juga yang paling penting dari segi rohani untuk membesarkan anak-anak sendiri dengan tangan sendiri, dengan kudrat kita sendiri, ya, tanpa kita, kalau boleh 10% je daripada pendidik-pendidik di Taska Tadika dan juga di sekolah. Yang itu yang kita harapkan. Okey.
tak sedar ya masa dah mencumburi kita. Dr. Zaida ada sikit lagi ya, saya nakkan soalan dari Dr. Zaida sebagai seorang Dean ataupun Dekan ya Fakulti Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Ini adalah tanggungjawab yang besar kepada Dr. Zaida ya, nak membantu anak-anak yang sebelum berkahwin ni ya, bagaimana mereka nak menjadi seorang ibu, bersedia menjadi seorang ibu, dan apakah ya rancangan dan cadangan Dr. Zaida sebagai seorang dekan ya bagi membantu Malaysia, terutamanya ibu-ibu, bukan ibu saja tapi bapa-bapa juga harus mempunyai ilmu pendidikan awal kanak-kanak agar nanti boleh menjadi pewaris negara ya doktor. Dan Uni Razak dapat bantu pendidik sebagai ibu ganti untuk mendapatkan ilmu pendidikan awal kanak-kanak, dan program apa yang ditawarkan oleh Uni Razak dan bagaimana cara untuk memohon. Tolong doktor ya, sekarang ni bagi peluang kepada kita punya ibu-ibu ya, kepada anak-anak kita supaya mereka mempelajari ilmu asas untuk generasi akan datang. Silakan doktor. Terima kasih Aja. Seperti yang Aja kata ya, bahawa kita ni jangan berhenti belajar. Saya pun, walaupun saya anak saya dah besar, tapi bersyukur alhamdulillah ketika anak saya dalam proses membesar, saya kebetulan sebab saya memang jadi guru, saya kena belajar. Jadi yang paling menyentuh ataupun memberi sangat bermanfaat, dia memberi makna sebagai ibu bapa adalah knowing your kids, knowing you really know your kids ya. Macam psikologi pembelajaran, dan saya sekarang ni di Uni Razak saya dah ubah program topik-topik itu supaya saya dapat memasukkan learner ya. Ketika anak saya kecil-kecil, saya dapati karakteristik diorang berbeza. 3 anak, 3 karakteristik dan 3 cara belajar, 3 pembawaan, 3 karakter. Jadi nasib baiklah saya belajar tentang jiwa kanak-kanak, saya belajar tentang learning style kanak-kanak, dan saya tak stres langsung. Kalau anak saya belajar 5 minit, lepas tu pergi ke dapur ambil minum, orang buat matematik 10, dia buat 3, lepas tu sibuk nak berjalan, maknanya dia ada low attention span. Diorang adalah berbeza dan sangat berbeza, dan saya dapati apabila dah besar mereka mempunyai kejayaan masing-masing ya, dan mempunyai potensi diri masing-masing. Jadi ibu bapa di luar sana, di sekarang ni dengan cybergogy ini, untuk ibu bapa carilah peluang-peluang untuk belajar ya, untuk menjadi ibu bapa yang learned parents. Terutama sekali seperti ibu bapa, ada satu perkara yang saya tengok after 20 years of in this industry, saya dapati how to be a spiritual parents. Itu satu yang bagaimana kita mengadunkan teori-teori daripada barat dengan Islamic perspektif ya, untuk macam ibu telah mula cuba memasukkan unsur-unsur teori-teori daripada barat macam multiple intelligence ya, otak kiri, otak kanannya, learning stylenya, dan bagaimana kita adunkan dia punya pasak. Kita tak nak dah ambil benda tu daripada teori-teori sahaja, because it is not true. Theory is still assumption. Tetapi apabila ibu membuktikan dalam kurikulum jelajah fitrah yang bukan saja untuk kanak-kanak, yang bukan saja untuk kegunaan guru-guru, tetapi juga untuk boleh diguna pakai untuk ibu bapa. Kita ambil pasaknya, apa Allah kata, apa Rasulullah buat, bagaimana Rasulullah tafsirkan. Dan program macam ni saya dapati sangat banyak di luar sana. Contohnya, saya sangat suka kepada positive psychology, dan bagaimana dengan menggunakan positive psychology memahami to have soul to soul relationship dengan anak-anak didik, dengan anak-anak sendiri. Saya boleh dapat kursus percuma daripada universiti terkenal di luar negara, percuma saja, and it is online. Mungkin mereka dibayari oleh foundation yang tertentu. Jadi ibu pun sering datang ke Malaysia ya, memberi kursus-kursus kepada guru-guru dan ibu bapa. Kita mesti ambil kesempatan ini. But please be a learned parent. Jangan kita menjadi ibu bapa yang mendidik anak kita seperti yang dikatakan oleh Allah ya di dalam Al-Quran. Maksudnya bahawa apabila mereka berjalan seperti orang buta, apabila nampak kilat mereka berjalan, kemudian apabila kilat tu hilang mereka akan berhenti. Kita tak nak menjadi pendidik yang begitu. Dan lagi satu, kalau kita nak mendidik anak ni, we have to teach them from the heart.
daripada hati kita. What kind of heart? Hati yang bagaimana yang kita nak didik? Hati yang kelang kabut, hati yang tidak berminat, hati yang terpaksa, hati yang sombong. Ya, kita nak hati yang sakinah. Ya, kita nak hati yang sedar. Kita nak hati yang mutmainnah, tenang. Jadi itu semua bukannya boleh kita dapati dengan kita kena belajar. Ya, dan kami di Unirazak bersedia menerima undangan daripada mana-mana pertubuhan untuk kita bercakap tentang parental education, sebab kita pun ada kita punya collaboration dan dengan dengan pakar-pakar yang boleh memberikan kita input yang terbaik, dan Unirazak sedia menjadi tempat pertemuan tersebut. Okey, pulang pada Ajal Mariani. Okey, terima kasih ya. Kalau yang kat luar sana ya, agak-agak rasa dingin lah nak kata dah insaf ya, kena cari ilmu ni, kalau tidak tak dapat membesarkan anak dengan sempurna. So bolehlah terus berhubung dengan kami ya. Kalau nak jelajah fitrah, boleh direct dengan Ibu Evi. Kalau nak belajar ke peringkat yang lebih tinggi atau mendapat pengetahuan basic pun boleh berjumpa dengan kami, sama ada saya ataupun Dr. Zaidah sendiri, dan kita sama-sama belajar. Selagi lagi banyak kita belajar, lagi nampak kita tidak pandai. Yang itu yang saya tahu. Sampai sekarang pun masih lagi mencari ilmu, lagi banyak kita belajar, lagi banyak kita gali, rupanya lagi banyak yang kita tidak tahu. Yang itu yang kita perlu sentiasa upgrade diri kita ya, agar kita menjadi seorang model yang terbaik bagi anak-anak kita dulu ya, yang di rumah, kemudian tu baru kepada ahli masyarakat yang lain, insyaAllah. So Ajal Mariani sedikit lagi ya. Di Unirazak ini untuk anak-anak yang berminat ya. Di Unirazak kita menyediakan model pembelajaran early childhood education yang very much tailored untuk keperluan ya, untuk keperluan anak-anak. Kita ada diploma in early childhood education, kita ada bachelor in early childhood education, kita ada master in early childhood education, dan kita ada PhD, doctoral degree in education, yang juga anak-anak yang berminat untuk melaksanakan kajian. Tentang ini saya nak bercakap tentang satu perkara iaitu oleh sebab kita punya program-program early childhood kita boleh dibuatkan dengan hasil daripada ataupun based on this COVID-19 ya, kita sudah membina. Actually kita dah bina sebelum COVID-19 lagi di online learning. Saya panggil dia cybergogy ya, iaitu kita membuatkan online learning sama ada synchronized ataupun non-synchronized. Dan di samping itu kita juga ada face to face. Untuk pelajar baru kita akan ada face to face, dan yang lain daripada itu kita akan buat online learning. Dan sangat fleksibel sifatnya, dan sila ya. Dan untuk mendaftar dia boleh pergi ke website dan kita ada online registration. Okay, terima kasih. Tetapi untuk program-program semua, program ECE saya dah memasukkan seperti yang saya selalu berbincang dengan Ibu Evi, dengan rakan-rakan yang lain. The importance of putting some spirituality, ya, fasa ilmu, the truth, not only based on theory di dalam program-program kami. Yeah. Ibu juga ya, nanti boleh jugalah undang ya sahabat-sahabat kita ya, adik-adik kita dari Indonesia sana, kalau ya, sama-sama menuntut ilmu dengan Dr. Zaidah ya di Unirazak. InsyaAllah kami partner kepada Dr. Zaidah untuk InsyaAllah pendidik yang belajar dapat menjadi seorang ibu yang terbaik ya, selain daripada ibu bapa mereka sendiri. Dan banyak terima kasih kepada kedua-dua panel kita yang sangat-sangat supportive. InsyaAllah kita akan jemput lagi, dan sudah tentunya ramai nanti untuk sesi seterusnya. So saya lagi dari tim Kembang dan juga Dr. Zaidah tetap ya, sekali lagi terima kasih kepada sahabat-sahabat kita yang masih lagi live bersama-sama, dan tolong share ya dengan rakan-rakan yang lain yang mana tak sempat,
dan juga kalau ada apa-apa feedback yang baik ya, tolong sampaikan kepada kami. Dan kalau ada perlu ya, maknanya perlukan nasihat dan kami alu-alukan, dan insyaAllah Ibu Evi dan juga Dr. Zaidah akan bersama-sama kita lagi dalam tim Kemban. Dan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, bye. Assalamualaikum. Ya.